Dir wäert Fan vun der Magie vum Smarty ginn, dem neien intelligente Stroumzähler, dee mat enger besserer Kontroll vun Ärem Energieverbrauch an Energieproduktioun begeeschtert. Geschwënn ersetzt Creos gratis Ären alen Zähler duerch e Smarty. Integréiert technologesch Leeschtung, déi faszinéiert. Smarty spillt Iech an d'Kaarten, fir dass Dir vu ville Virdeeler profitéiere kënnt. Fir alles iwwer Smarty gewuer ze ginn, surft op smarty.creos.net. Gitt och Dir Fan vum Smarty!